oi , popi on siin , popi on , sa võid olla väike kutsu küll , aga natuke sulle ka vanem siin tira küll , aga mulle parim koer üldse , mis mõttes , umbes nagu . Sa võid olla tegelikult välja , sa võid nagu selles mõttes kaisukoer olla , aga kui sa ei ole kaisukoer , siis koer , kaisukoer , välja kukkunud koer . mõnus koer . väga popp nimi on kõik , kuidas , kuidas ma mõtlesin , kaisu . tere ! ma paluksin teil kõigepealt meelde tuletada üks film , mis on teile väga meeldinud . kas teie lemmikfilm või lihtsalt film , mida te olete hiljuti näinud . vaatame täna üheskoos , kuidas see film on üles ehitatud . ma ise võtan vaatluse alla hoopis ühe novelli , täpsemalt geniaalse lühivormide autori Friedebert Tuglase 1914. aasta sügisel ilmunud sümbolistliku novelli Popi ja Huhu . meie tänane põhiküsimus seisneb selles , missugune on selle novelli kompositsioon ehk siis ülesehitus . tegelikult veelgi enam . ma tahaksin teilt küsida , kas kõik lood on tänapäeval kirjutatud täpselt samamoodi , sest sisuliselt kõik filmid , eriti Hollywoodi filmid , suur osa romaane , ka novelle , lühijutte , kõik alluvad täpselt samale ülesehitusele . ja ütlen kohe alguses ära , kui kellelegi meenub näiteks mõni film , mis ei allu nendele tunnustele , andke kindlasti teada , kirjutage siia alla kommentaariumisse ja videoõps annab teile selle eest ka auhinna . see oli nali , mingit auhinda meil pole , kirjutage niisama . nii , aga millest Tuglas novellis kirjutab ? eriti tore oleks muidugi , kui te süveneksite ja loeksite Popi ja Huhu ise läbi . igatahes novellis on kaks peategelast . Kutsu , Popi , Ahv , Huhu . hea isand jätab nad maha , Ahv , kes on olnud puuris , murrab sealt välja ja võtab üle isanda käitumismaneerid , hakkab peremeest jäljendama . armas Popi , kes on olnud peremehega väga lähedane , kannab need tunded nüüd üle Huhule . lõpuks käib pauk ja maja variseb kokku . teeme paukuga . see Esimese maailmasõja alguses ilmunud novell on avatud paljudele tõlgendustele , nagu hea kirjandusteose puhul ikka . näiteks inimloomus kui niisugune , võim , sõda , isanda ja orja vahelised suhted , inimese sisemaailma vastandlikkus ja nii edasi . aga meie vaatame sedapuhku üksnes novelli kompositsiooni . enne seda tuletame aga meelde , et Popi ja Huhu on ikkagi novell ja novellile on omased , lisaks üldisele struktuurile , veel mõned iseloomulikud tunnused . mis need on , kas tulevad meelde ? no alustame kõige lihtsamast . novell on lühike , ei pea väga pikalt lugema . siin on vähe tegelasi , siin on üks probleem , konflikt , teema , üks tegevusliin , ehk siis siin pole eriti palju kõrvaltegelasi . see on kiire , seda on võrreldud pistriku lennuga , viuhti liigutakse läbi tegevustiku . no vaatame , isand on ju , kõigepealt läheb minema , on ju . Popil on kurb , siis natukene lepib natukene nii ja siis käib pauk lõpuks , jah . see pauk , mida me just nägime , see oli ootamatu lõpplahendus ehk puent . nii , aga kui te mõtlete oma filmile , millele ma palusin teil eelnevalt mõelda , mis võiks kõigepealt silma torgata ? ilmselt see , et kusagil keskel , enamasti täpselt keskel , leiab aset pööre . mis see pööre võib veel olla ? näiteks filmi Tõde ja õigus režissöör ja stsenarist Tanel Toom on paigutanud täpselt keskele krõõda surma . mis veel ? mõne lähedase surm , haigus , vangistus , suur tüli või lausa lahutus , noh , kõike võib juhtuda . midagi sellist , laev põrkab kokku jäämäega , noh , midagi sellist . ühesõnaga , kui on hea lõpuga lugu , siis see on tavaliselt väga kurb sündmus . võite ise edasi mõelda . novellis Popi ja Huhu leiab pööre aset samuti täpselt novelli keskel . Huhu pääseb puurist välja ja kõik muutub . kõige üldisemalt koosnevad kõik tuntud lood kolmest osast , nagu on Tuglas jaotanud kolmeks ka novelli Popi ja Huhu . kõigepealt sissejuhatus , kus tutvustatakse tegelasi ja poeetilist maailma , miljööd , no näiteks segamini tuba . esimeses osas määratletakse ka keskne probleem . mis see probleem on ? isand lahkub kodust , koer ja ahv jäävad üksipäini . noh , tänapäeval tuleks kutsuda ilmselt , ma ei tea , loomakaitse , aga no 1914. aasta no, sõja alguses , noh , seda , okei , noh , las teab , okei . nii , seda võib nimetada ka sõlmituseks ehk isanda lahkumine on edasise tegevuse lähtekohaks
tekib konflikt. Pärast sissejuhatust hakatakse probleemiga võitlema. Teine osa on teema arendus. Lugu areneb ja järgjärgult takistused kasvavad. Huhuu hakkab näiteks tina panema. Kolmas. Lõpplahendus. Enamasti koosneb see kahest osast. Alguses esitatakse vale lahendus, lugeja või vaatajaga nii-öelda manipuleeritakse, viiakse ta eksiteele. Näiteks Douglas annab mõista, et Poppy ja Huhuu võiksid elada üheskoos, sõpradena. Poppy ei karda enam Huhuud, ta on temaga harjunud. Sellele järgneb aga lõpplahendus, ehk siis point, plahvatus ja maja vajus mürinal pooleks. Võime minna aga veel täpsemaks. Jaotada novelli kaheksaks osaks. Vaatame seda meie armsa Poppy silme läbi. Ole hea, Poppy. Au-au, mina olen Poppy. Kõigepealt on elu ilus ja mul on väga tore isand, keda ma pidevalt lakkumas käin. Au-au, isand lahkub ja see on küll nüüd suur-suur probleem. See on lausa keskne konflikt. Järgneb teine osa, au-au. Mul on probleem. Nüüd ma saan aru, et isand, oi, kuri vaim, ei tule enam tagasi. Ma pean hakkama probleemiga tegelema, aga kõik lihtsad lahendused, ei, need kukuvad läbi. Oi, au. Nüüd on kätte jõudnud esimene kulminatsioon. Huhuu, see oi kui ohtlik ahv pääseb puurist välja, kui õudne, kui hirmus. Nüüd võtame natukene vaiksemalt, võtame narratiivset tempot alla. Vaatame ringi, kohaneme natukene. Mina pingutan küll palju, aga kõik läheb ikkagi vussi. Mina kardan Huhuud, mul on hirm. Huhuu on täielik vastand minu armsale isandale, kes jalga lasi. Huhuu on türann, jõhkard, joodik. Minus on tekkinud aga mõistmine või ära tundmine nii öelda. Minu tahtmine on asendunud vajadusega. Kõike, mida ma teen, see on siin kirjas, kõike, mida ma teen, on nüüd kõik on mööda pääsmatu. Au, hoi. Nii, olemegi jõudnud minu elulooga lõpusirgele. Douglas, kes mu välja mõtles, annab mõista, et ma lepin Huhuuga, selle koletu ahviga. Tegelikult leiab aset plahvatus ja ma suren. Aitäh sulle, Poppy. Ma tuletan teile aga meelde, kui teil on pähe tulnud mõni film, mis ei allu nendele üldistele tunnustele, siis pange need kirja. Aga mis need üldised tunnusjooned siis olid? Ma väidan, et kõik lood on enamasti üles ehitatud täpselt samamoodi. Ja kokkuvõtte tegemise asemel kujutame lihtsalt ette kõige tavalisemalt armastuslugu. Ja teie võiksite teha täpselt samasuguse skeemi, aga enda lemmikfilmist. Sissejuhatuseks. Poiss ja tüdruk armuvad, teevad musi-musi. Sõlmitus, konflikt. Millegi pärast ei saa nad koos olla, kas vanemad ei luba või on mingi muu jama. Vaikselt hakatakse edasi elama, minnakse tülli. Leiab aset veel mingi oluline pööre. Esimene kulminatsioon, mis teeb koos olemise täiesti võimatuks, kas keegi sureb, petab või midagi sellist. Siis näib, et poiss ja tüdruk taas lähenevad teine teisele, aga siis selgub, et nad rääkisid teine teisest ikkagi mööda või tuleb välja mingi kummaline saladus. Teine kulminatsioon. Jõuamegi lõpplahenduseni. Siis antakse mõista, vahetult enne lõppu, et poiss ja tüdruk on totaalses tülis, kõik on väga-väga halvasti, aga kohe seejärel selle tüli kaudu on nad õnnelikult lõpuks ikkagi koos. Palju õnne neile. Ja kui nad surnud ei ole, siis nad elavad endiselt. Head aega!